Maayong muntag mga kabukid, napunta sa ato ang baol mga kabukid or kaingin kay atong ihahanda ang atong kaingin mga kabukid para mapugsan ang mais. Kay nagdaghan marig sagbot mga kabukid atong pundok-pundokon aron na limpyo siya inagpugas sa mais mga kabukid. Mga kabukid amo nang gi pundok-pundok ang kugon ang atong mga hinakbas mga kabukid kay aron nga di makasagabal sa pagtanom og mais sa pagpugas mga kabukid. Ito dun sa babaw mga kabukid sama ko partner ko mga kabukid nagsige pundok sa kugon mga kabukid kaya aron di siya makaabala sa pagpugas og mais or pagtanim yan mga kabukid. Kahuman nato ani og pundok mga kabukid pugusan na mamayaon yang mga hapon mga kabukid. Mga kabukid tapos na natin to linisin mga kabukid. Ayan, natanggal na namin yung mga damo na aming pinag sama-sama. Ayan, mga kabukid kami nang nalinisan at atin na itong taniman ng mais mga kabukid at ng pugsan. Ayan, ito na yung ating pangpugas mais mga kabukid puti. Ayan mga kabukid. Mga kabukid dalawa lang aming tanim mga kabukid mais. Tayo lang tagalagay mga kabukid. Yung partner ang taga sarol mga kabukid. Sakit pa yung aking dibdib yung pilay. Ayan mga kabukid, nasa gitna na kami, malapit na matapos mga kabukid. Ayun mga kabukid, nahuman na gyud mig pugas sa mais mga kabukid. Di kami karon sa ibabaw sa among kaingin mga kabukid, nagpahangin muna kami kay nindot kayo direct na tan-awonon diri mga kabukid para makita nyo rin po na lami kayo mga view diri mga kabukid.